Hola amigos de YouTube, estamos en un nuevo video para el canal. Hoy les voy a enseñar a cómo descargar un pack de efectos de sonido para, video, para editar sus videos de YouTube para PC. Bueno amigos, les dejaré el link en un comentario fijado porque el link no es mío. El link es del canal que les dejaré en la descripción. Y lo único que tendrán que hacer es darle a descargar, esperar unos segundos. Como mi internet es tremendo pendejo, va a durar un buen ratito, pero amigos, no se preocupen porque yo no lo descargaré porque ya lo tengo. Solamente esperarán a que se les descargue, irán a la carpeta donde descargaron el juego. En mi caso, bueno, que el juego, el pack, y en mi caso yo lo descargué aquí en mi carpeta donde guardo todas mis cosas. Y les dará esto, le darán clic derecho, extraer aquí, y por si acaso esto no es nada que los perjudique cuando vayan a subir su video, esto es cero copyright. Espera un ratito, un ratitito. Bueno, cuando vamos a hacer, bueno, no, para que corte si ya se va a descargar. Bueno, esperamos, y aquí les dejará el pack de efectos de sonido completo. Aquí estarán todos y cada uno. Yo los voy a ordenar en iconos grandes y aquí están todos. Hay bastantes y les voy a poner uno que es mi favorito, que es, bueno, no es mi favorito obviamente porque es bien pendejo ese efecto, que es este. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Por aquí está. Ya lo encontré. Es este. Amigos, sé que es tremenda pendejada esto, pero este es bien. Es muy bueno para su... Oh, me estoy cagando. Bueno amigos, espero les haya gustado mucho este video. Nos vemos para la próxima. Adiós.